Hallelujah. Today I would like to recite a scripture from Proverbs 31, verse 21 to 31 from Nagamese. 21. Jetia thanda borof gire, tai laga mon te bhoi nalage. Kile koile, ama khan laga ghor, ama khan laga garam kapra ase. 22. Tai laga bisna laga chadar khan ke banai aro bhal beguni rang laga chadar khan ke banai. 23. Tai laga mota ke sob manu khan jani ase aro utu jaga laga sanman thakia manu ase. 24. Tai kapur aro komor te bandia rusi khan banai aro business koria manu khan logote bikiri kore. 25. Tai takot thaka aro sanman thaka maiki ase aro ahokali hobole ase, itu nimite bhoi nalage. 26. Tai norom para bhal, tai norom para kotha koi. 27. Tai homai te kam kuri thake aro tai laga ghor manu khan ki lagi ase, itu ke sai thake. 28. Tai laga bacha khan tai ke morom kuri thake aro tai laga mota koi thake, tai bishi bhal ase. 29. Tai koi thake, bishi maiki manu khan bhal maiki ase. Hoile bi tai khan apuni he sob para bhal ase. 30. Bhal lagia topia aro sundor harai jai. Hoile bi jun maiki Jehovah sanman kore tai ke bhal kobo. 31. Tai ki kori ase, itu nimite tai ke bhal kobole lage. Ami khan, manu khan, sob.